Kugira akire uwo bazanira ibirato, bakabazanira n'umuti bagasukako n'udusandari. Urabona bo n'imfuvyi ntibagira se, se wiwe akiriho ntibari bameze uko, kandi n'ubu nyina wiwe ntako atagira. Abo bana arabakura imvunja, akirwa arakura, ariko ntibihera. Murundi aragerageza bokirwa n'uwo bafasha akabagurira umuti buriga. Ivyo bagwaye nibiki? Imvunja. Ziterwa n'iki, biza gute? Ibyo biterwa n'uko nyina wiwe yabuze amahera yo kumugurira umuti, kandi akaguma yerera n'uburaro bubi. Tugende basi, bakunzi ba Niyo TV. Bakunzi ba Niyo TV. Turabasavye. Turabasabye. Mugire. Mugire. Subscribe. Subscribe. Ati like, comment na share. Like, comment, share. Urakoze wa muvyeyi, bite petit? Bakunzi ba Ati bakunzi ba Niyo TV, ndagufashe, bakunzi ba Niyo TV. Bakunzi ba Niyo TV, Niyo TV, bakunzi ba Niyo, bakunzi ba Niyo TV. Dieudonne ati rero no musi rero navuze ati reka n'umunsi mvugane na Dieudonne ko mbona umurenga niwe bisa no kumenga kaributso ruku twara kumenga rukura ivyatsi hari ibya vyatsi n'ivyiki? Bijya ni iby'icarire, ni iby'icarire c'inka, ni ibyo gusasira inka. Yes, kumbure je muri ndiko ndatangura mu kwidondora no kuvuga hano ndi kumwe ndashobora kuba nihenze, ariko urashobora gufasha abantu bariko barakurikirana, novuga abari mu Burundi canke mu mahanga, ukababwira exactement, kuko ni benshi badukurikirana, hari abarundi bari ngaha mu Burundi, mu gihugu cacu, n'abari hanze. Kumbure urashobora kuvuga ati twe turi ngaha anaha naha mu Burundi, anovuga muri iki kibanza iki niki niki. Twebwe turaba abatwa bo ngaho gisagara, turi muri Ngozi, komine Ngozi, umutumba n'igisagara, agacimbiri n'umutumba. Nukuri niho turi. Bimeze neza cyane. Ego. Yes, kumbure tuza kuvuga na Dieudonne dukiganire byinshi bikurikira. Bite? Sawa. Urakomeye? Akwita gute? Mukeshimana Emeline. Okay, ndakwite novuga umufasoni canke? Umupfasoni. Umufasoni. Umufasoni w'abana bangahe? Babiri. Babiri. Ushinga nahe? Yagiye kurondera. Okay, asanzwe akora iki umushinga nahe? Aca uduti. Ariko biraza neza, araronka akakunyu? Yabuze nyene, turarara uko. Okay, ariko karaboneka, karo kaboneka nikera kaboneka. Rimwe rimwe. Okay. Ariko uraryoherwa cyane kumva uri umurundi? Mm. Ukundira iki igihugu cacu? Kubera ciza cane. Urakoze cyane. Wavuye ko witwa gute? Mukeshimana Emeline. Kishimana Emeline. Ndabona n'akana kakora kora kugora nga bite? Witwa gute? Witwa gute? Ingo ndakuvugisha. Ingo cana imbomba. Era behera, tora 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 tora. Tora tora. Tora tora, ndagurira imbombo, ndagurira imbombo. Reka gutinya. Tora. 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 Muhe muhe. Muhe. Yes, kumbure. Bite muvyeyi nawe? Ni sawa. Biraza neza? Bimeze neza. Hajya wewe bakwita gute? Jewe ndi bava kure Denisa wo ku gisagara, agacimbira imutumba, mu ntara ya Ngozi. Mu ntara ya Ngozi. Aha anye no usanzwe uba ngaha? Nije sanze mba ngaha, ntigenda n'abaserukira ngaha k'uyu mutumba. Ndabararika ari nk'igikorwa dufatikanya gukora, dutegerezwa nkabamenyesha tukagikora. Ariko muri rusange bigenda neza cyane? Bigenda neza, amahoro agenda neza n'umutekano ugenda neza, mugabo ikintu kitubangamiye n'inzara. Ubu mu kwa kane bigenda nabi, nta kazi dufise. Twaronka akazi hakiri irima ry'ibi biharage impesi, none urabona ubu ni mu rukubi, tumerewe nabi, mugabo turashima ko amahoro ahari. Yego, amahoro n'umutekano bitegerezwa kuba bihari ko Burundi bwacu buraryoshe. None kuvuga ngo inzara, kandi tubona yuko ibiharage biriko biramera, ibintu byose bimeze neza cyane, inzara iza gute kandi novuga mutamu? Inzara iraza. None uko ari mu rukubi, ata muntu aronka ukuntu aza gucikiraka, inzara iriho. None imikubi kutoyika indwi yose atabugari. Ubwo baguhindura. Mm. Uza akanyama. Oya, navyo inyama zendose n'ibijumbu nosima. Wewe haje ukunda ibijumbu rero, ukunda inyama? Nkunda ibijumbu, je nta nyama nkunda. None ni ikibazo cyarifuza kubaza ati mbega no kubera iki none inkono zitakiboneka cyane? Inkono ntizikiboneka. Inkono ni kubera inkono zitakiboneka, ubu ni igizungu gusa. Ubu nta nkono zigikora, bateka mu masafuriya, bagateka ku mbabura z'ivyuma. Imbabura mugabo tuzibumbye, baratugurira buke buke, ariko ikigwiriye n'imbabura z'ivyuma, nizo bikoreshereza. Inkono zarataye agaciro. Zarataye agaciro. Ntibirashika none abantu bakazifuza, bakabarondera kugira mu bibakorere, ko nka bya bintu bakunze kuvuga ngo na makomande, bakabarondera, ntibirashika kandi ngo babarondere mu bibakorere? Oya, hari igihe bama baza nk'umwe umwe agomba kwivugiriza iradiyo w'umunyakizungu, nawe nyene atafise ibibafure, baradutuma nyene nk'iyo kuvugiriza kw'iradiyo, canke bakaza bakadutuma nk'imbabura, hanyuma tukabikora. Nayo inkono burya ntizigifise agaciro, zarataye garana. Zarataye garana. None kubwa wico wari ukeneye kugusaba ni igiki ubona cyokorwa kugira ngo zisubire kugira ka gaciro inkono? Ico nosaba, agaciro k'inkono, n'agaciro k'inkono kazova kongeye kuba agaciro, ahubwo twoha ikibanza cya mbere isuka, kuko isuka niyo ngirakamaro. Cyane gose. Uwo muvyeyi yotuzanira amasuka, akaduha akazi tukarima, nayo ibumba n'ibumba, tubonye ikidukura mu vyondo, natwe twokuja turakorera mu vyondo. Na cyane cyane. Yes, ati rero novuga isuka ryo ryoshigwa imbere gusumba rero rya bumba twara Iza imbere gusumba ibumba, kuko ibumba nta kamaro, oya. None musanzwe murima, murafise none ibibanza murimiramwo aho novuga mushobora gutera mukimbura? Twebwe ngaha ku gisagara iwacu, twebwe urabona hariho n'ubundi niko tutanga hakirimira abafise umutahe. Twebwe turafise itongo, turarima, tubuze umutahe wo kuronka ibintu dutera. Hoza mw'ishyirahamwe duha nk'ibintu tuza turarima. Twebwe turafise itongo, nta nzira yo dukozeko. Murifuza ishirahamwe ko muri iryo bashiramo umutahe bagashiramo ama Twongerereza iryo turimwe, kuko natwe turarifise. Murafise ishirahamwe? Dubuze abadutera intege bakatwongerereza, tukaronka ibiharage vyo gutera n'ibirayi. Ishirahamwe ryitwa gute mu? Twebwe ishyirahamwe ry'iwacu, ishyirahamwe mbebasa. Canke ni ry'abantu baba ngaha nyene? Aha ni iryabo ngaha. Abanyene mubana ngaha. Iryo shyirahamwe ryacu ryitwa Twihangane. Mwihangane. Ariko none mwashimwe kugita Mwihangane? Yego, kubera umuntu yihanganye niwe agira iherezo ryiza. Na cane cane kandi bakubwira yuko uwihanganye kandi n'uwitonze niwe ashikira vyiza, sivyo none gamufasha? None uwovuga ati none ngaha anye mubayeho gute, bimeze gute muri rusange, bimeze gute? Twe tubayeho nabi, sinovuga ngo tubayeho neza, kuko usime tubayeho nabi, nta kazi turonka dukora. Ahandi barabaha akazi, bagatuma babereka aho biga barakubura, cyangwa biga baraharura, cyangwa nzaca no kurima, cyangwa niwo tubwira ati harura ivyo biti, turonka namba. None wumva aho kugira ngo tubayeho neza, atabyo dufise dukora, nta kazi dufise. Ico musaba rero muri rusangi ni za suka kumbure bogwiza canke boba? Isuka ni isuka, bakongera bakaduha n'ingurane, tukaronka inatwe ivyo twikorako. Wambwiye ko yitwa gute? Bava kuri Denise. Ni sawa mfasi? Ni sawa. Biraza neza? Yego, biraza neza. Ndabona uravuga nk'umuntu afise amahoro kwe. Yego, ndatuje gusa, no kubera nyene ubuzima ari hatari, ariko nta ngorane, turi kumwe n'Imana nta kibazo dufise. Ariko amahoro n'umutekano nijya nawe? Yego, urakwiye, amahoro n'umutekano birakwiye hano ku gisagara, yego. Ati none ubuzima bwo ngaha bumeze gute? Ubuzima bwo ngaha buragoye. Urabona twari duhitiye mu minsi yo guca umusara mu kurima, dukorera 1500 cabiri. Ubu rero mwirembera naho twari tumaze iminsi duca ibirembezo, tukagura icyo 1000 tukaronka inusu y'ifu canke ikiro cyo gukoza iyo mikubi. Ubu rero byahagaze kubera n'irembera ryaheze. Ubu turya imikubi gusa, tugashobora n'ubwo bugari tukabubura, ugateka imikubi, ukayuzuza inkono, ukagaburira abana bakarariye imikubi, yego. Icyo mwifuza rero mwe ni igiki, nico musaba ni igiki? Tuco twifuza nico twosaba. Turifuza yuko natwe tworonka abantu baduserukako ngaha, tukagira iterambere ryo kugira ubuzima bwiza, natwe tukabaho nk'abandi, kubera mu bisanzwe umuryango w'abatwa naho tubayeho ntitubayeho nk'abandi bantu bose, kubera urabona ibintu by'ubuzima bwacu nibyo guca ingero misi yose udasiba, ku buryo bw'uko niyo turimye tutimbura, ku buryo bw'uko tutaronka umwavu ukwiye, yego. Icyo mufuza kugira mwimbure ibikwiye ni wa mwavu na ya masuka novuga Denise yatubwiye. Ego. Denise yatubwiye ko muri mwishirahamwe. Kwereka mwahisemo kugira ishirahamwe? Ishirahamwe turarishima, kubera iyo twe n'ishirahamwe dufise hano si n'ishirahamwe rikomeye, n'agashirahamwe gatoya ko kuziganya mu gihe tuba twarose imisara, tukaronka utwo dufaranga. Iryo shirahamwe rero urumva si n'ishirahamwe rishika kure, rigarukira ngaha nyene mu rugo. Tuziganije tukabona turarosa akanyungu mu ishirahamwe, tukagurana na canke iyo tugabuye tukikenura mutwe tuba dukenye nk'akambagwa gutyo. Nta n'ikindi kirenze uko woronka worondera akarasiyo canke utwambagwa, oya. Yatubwiye yuko ngo inkono ni mu kizibumba, kandi ngo kubera yuko ngo iterambere ryaraje, amajambere yatumye novuga babandi bora bakonera inkono novuga bamwe mu kibosi hariya batakibatuma kandi batakizigura. Kandi mbega ico iyo ari yo mpamvu canke hari iyindi mpamvu wowe ubukumbo bubuze? Impamvu nzi ni kubera amasafuriya ubu mu kizungu yamaze kugwira, nico gituma inkono zataye agaciro cyane, kubera ubu abantu benshi ntibihutira kugura inkono, bagura amasafuriya, yego. Imbabura nazo? Imbabura izo zibumba na zone ziriko ziratituka, kubera hariho abantu bakora imbabura ngo z'ikizungu, ngo bita bikigiti. Izo bikigiti rero ubu zatituye n'izo tubumba zibumba. Uyijanye bashavuga ngo iyo imara ifise garantie ntoya, ngo hariho bikigiti nyabuna, ngo izo uyijanye bakakubwira ati ndaguha 300, 300, nawe ukumva n'imisi umaze urondera ubwatsi, urondera inkwi zo kuyitura kugira ikomere, ugacumva nyene umenga vyataye agaciro nyene gutyo, yego. Hama ya mafrigo y'ikirundi bakunze kuvuga ngo ni mibindi nayo? Irya mibindi, abantu benshi ubu iterambere ryamaze gushika mu gisagara ca Ngozi. Bakifuza kandi ya mafrigo y'ikirundi? Ahubwo niyo bashatse kuyagwiza amazi babishira mu mabagaje n'ingunguru. Ivyo navyo rero ngo ni biki? Kuba ari ukugira nyene bibikira ayo mazi ngo agwire n'igihe amabombo yakamye, kugira ngo ntibanabure n'amazi. Agafaransa ukazi, ibi bibagaje navyo ni biki? Ni ibibido binini binini, ni ibibido binini binini babikamwo amazi menshi, ego. Uriya yambwiye ngo ni bicuisine, ngo ari umuntu yambwiye ngo bicuisine, bicuisine ngo ni biki? Ibicuisine je Ntibakubatse. ndabitahura neza. Ndabitahura neza. Oya. Uravyumva babivuga? Ndavyumva. Okay, none muri rusange rakiro ico usaba rero ni igiki wewe? Ico nsaba ni uko nyene twogira abantu baduserukako ngaha hantu, bakaza tukaronka ishirahamwe ridutunganiriza, tukaronka udutungwa, tukaronka n'uburaro bwiza. Murabona ko atari twese dufise uburaro bwiza. Tukaronka abantu nyene baduserukira nyene, bakadufasha n'ibintu vy'akarasiyo muri iki gihe c'inzara, yego. Denise yavuze ati ngo n'ingurane ngo murazikenera. Ingurane mu mashirahamwe, ari nk'ishirahamwe nyene tubona yuko twokoreramwo tukaronka ingurane ico tuyiriha, turazikenera nyene, kuko twamaze kuronka ishirahamwe turonka ico dukora, n'ingurane twayigurana, kuko urumva tuba dufise naho dukura ayo kuriha, ego. Bwa buryo bwo gutwara abana kw'ishuri busigaye buboneka? Abana kubera Bariga ni sawa. Bariga, abana bariga, kubera kwiyunguruza twe ngaha ntitwobigira ivyo kuyunguruza abana. Kwiga ku buntu ko turatwari ku buntu. Ku buntu, ni ku buntu kabisa. Vuga byo kwiyunguruza kugira abana bige neza, y'amakaye. Amakaye oya, nayone ntayo turonka, amakaye n'amakake. Iyo bariko baratuma abana kenshi uniforme barashobora kubirukana, tugateba kuronka uniforme n'amakaye. Abana nyene mu kwiga nyene ukabona nyene biga bagoyomba kubera ibikoresho bidakwiye nk'abandi, yego. Okay, ariko nizere mu nk'ibice 90 cyangwa 80% ubuzima ni sawa, naho haboneka imikubi ariko murabayeho. Oya, 90%. Ni nka 50% n'ibiburiburi na, yego. Oh, mwarapfuye. Ah, nyene ni kubera nyene Imana ariyo idutunze nyene, iguma ituronsa abantu baguma. Rabo ukuntu utagase n'ukuri kw'Imana, ubeshejweho n'imikubi, bashubwira ko udashobora kwiha ibice 70 basi na 80. Ya, nka 50%. Urabona ukuntu usa neza, uca umbwira uca ushirako n'akanyama rero ngaho. Oya. 100%. Akanyama ntako tukironka, oya kabisa. Nabukuru utagase vrai. Tubwire wewe ngo 50%. Ariko twizere ko bigiye kugenda neza, sibyo no? Bizogenda neza n'Imana yakoresha abagomba kutwitaho, bakazotwitaho, Imana irabibona, bizogenda neza. None abo uwo muko muravugana wamumenye? Oya. Nitwa Beni. Nanje nitwa Marie. Maria. Maria. Nari kuvugana na Maria na Denise hamwe na bose Dio na Diodone hariya na hariho n'undi navugishije, sinzi aho yagiye, inde Emerine. Twagerageje kutubwira ubuzima bwabo babayemo nga, ariko twaravye muri rusange n'abantu bafise amahoro. Yego. Bimeze neza n'umutekano. Ego, amahoro n'umutekano birakwiye vraiment. Ico basaba none uvuga ni rya terambere numva risumbirije aho iryo basanzwe bafise. Dushaka nyene iterambere risumbirije iryo turimwo ubu, kubera naho ari iterambere ry'amahoro mu gihugu cy'u Burundi. Iterambere ryo mu mufuko rirakenewe. Ry'ubuzima, iterambere ry'ubuzima rirakenewe, yego. Ariko kuba mwaragiye novuga mwishira hamwe ni vyiza, n'abantu bazoba kumbure bazoboneka babafasha, babatere ni babafasha kumbure bazoboneka, kuko na cane cane na leta mvera bidusaba ko twoja mu mashira kugira ngo twiteze imbere, sivyo no? Ego. Ndagusabe ikintu, wari kumwe na Niocel TV, ndagusabye ubwire abakunzi ba Niocel TV bagire subscribe hari. Ndaba. Abakunzi ba Niocel TV. Si bakunzi ba Niocel TV, ndabasabye mugire subscribe. Bakunzi ba Ati bakunzi ba Niocel TV, ndagufashe, bakunzi ba Niocel TV. Bakunzi ba Niocel TV, niyo TV, bakunzi ba niyo bakunzi ba niyo TV. Turabasavye. Turabasabye. Mugire. Mugire. Subscribe. Subscribe. Urakoze cyane, Maria. Yego, nawe murakoze. Kumbe reka tuvugane na Denise nawe nyene abidufashe. Denise, kumbe twaheze neza, Denise? Yego. Mbe, hajya uri umumama w'abana bangahe? Ndi mama w'abana 7. 7? Mm. Bose baracahema? Oya. Ubu hasigaye 6. 6, hamaze kuvamo umwe. Yari imfura canke yari umuhererezi? Sinobimenya, hapfuye benshi, tena nari mfise abana 9. 9? Mm. Bose bari basangiye papa? Yego, jewe n'abagabo babiri nagiye kuyumwe. Ndumva we ni sawa, waragerageje kumbure gutanga ya ndero nziza umwana aba yifuza ku bavyeyi biwe, sivyo none? Yego. Umushinga nawe aracariho? Abo bose nize nabireranye. None umushinga nawe ari? Oya, yapfuye imyaka, n'abo bana bose bari bakiri bato bato. Ubu rero usigaranye abana bangahe? Ubu usigaranye abakobwa bane n'abahungu babiri. N'abahungu babiri. Eh. N'uyu arimwo? Eh, Umuhungu wawe. Ni umuhungu wanjye. Kweri, ukuntu asha. Ko twumva yuko yake yagejeje mu wa nyuma ye, no muri terminale, novuga muri scientifique B, novuga muri vya bindi bavuga ngo harimo ibiharuro cyane, sivyo none ga boss? No, yavuze ati harageze aho vyanka kwishure, ariko yaragera rumwe rwa rupapuro rw'umutsindo. Vyankiye he? Nk'umuvyeyi wiwe wagiye kudodora he biranka? Mbega he nigiki gikenewe kugira ngo umusore wacu canke grand frère hari asubire kw'ishure? Ivyo nimwe mwobimenya, jewe kwanze jewe sinovuga ngo vyohera aha. Icyo Imana yokora nicyo nokwakira. Reka kumbure ndaza kumubibariza, kumbe turabe ko nabo nyene yasubira kw'ishure, kubera mu gihugu cyacu turakeneye incabwenge, sivyo none muvyeyi? Yego. Nakana cyane cyane mu baserukira ngaha turakeneye incabwenge. Yego. Sivyo none? Mm. Hama ndagusavye, wari kumwe na nitwa Beni jewe. Hama bo bambwiye ko yitwa Denise. Yego. Ndagusavye, kubera abantu bariko baradukurikirana iki kinyamakuru cyitwa Niocel, ndagusavye ubwire abakunzi ba Niocel TV ati mugire subscribe. Tugende basi, bakunzi ba Niocel TV. Bakunzi ba Niocel TV. Okay, turabasavye. Turabasavye. Mugire. Mugire. Subscribe. Subscribe. Ati like, comment na share. Like, comment, share. Urakoze wa muvyeyi, bite petit? Warabaye Mana, warabaye, warabaye Mana, warandengeye. Warahabaye Mana, warahabaye, warahabaye Mana, warandengeye. Oh, abo tata na mama batabaye, warabaye Mana, warandengeye. Mama warahabaye, warahabaye Mana, warandengeye. Oh, ngaho tata na mama batabaye, warabaye Mana, urandengeye. Tata na mama batabaye. Warahabaye Mana, warandengeye. Oh, warahabaye Mana, warahabaye, warahabaye Mana, urandengeye. Warahabaye Mana, warahabaye, warahabaye Mana, warandengeye. Like, comment na share. We ndumva ni sawa. Mbe wowe witwa gute? Nitwa Ngabire Charlotte. Charlotte, wowe urubaha mikoro cyane, kuki ufata ubuseriyezi? Kuki ubuseriyezi ngo ngaha tuvugane? Charlotte, ni sawa? Ni sawa. Uriga? Oya, siniga. Ukora iki none, Charlotte? Jewe ndarima. Urarima? Mm. Ah. Uracari muhira? Oya, sinkikiri muhira. Oya. Baragusohoye? Mm. Ah, urafise abana? Yego. Ugeze kuri bangahe none, Charlotte? Abana babiri. Babiri gusa? Yego. Ndumva uracyakibasha wewe. Charlotte. Sawa. Batubwiye ko nuvuga mubeshejwe n'uburimi n'ubworozi, ngana wowe nivyo usanzwe ukora. Yego. Ah, okay, none ico usaba ni muri iki kiga, Charlotte? Icyo nosaba ni uko jewe norima mukampa imbuto canke mukampa akasuka, nkabandanya nkora kurima. Narijyana cyane cyane tuba twifuza yuko tworima byinshi kugira twimbure byinshi. Sivyo none? Yego. Urakoze cyane, Charlotte. Wa mu boss ari he tuvugane? Iko sha duhereze ikiganiro. Watubwiye rero kuri kuraheraheza, none igiki gikenewe kugira ngo turabe ko amashuri yawe yarangitse? Jewe nawe uvuze ngo ndiko ndaheraheza, ese ndiko ndaheraheza kuko ubu narahagaritse. Warahagaritse. Ariko uburyo bubonetse wosubira ku ishuri? Yego. Hamwe borinda buboneka, ni igiki usaba kugira ngo ubwo buryo buboneke? Bo ico nosaba kugira ubwo buryo buboneke, kugira uburyo buboneke, ubwa mbere, ica mbere nsaba Imana. Nkaca nsaba n'umuntu wese abishoboye na leta canke amashirahamwe akagira ico afasha. Kubw'iwanje canke kubw'umuryango w'iwanje, ntaco ushoboye. Ati rero leta kumbere n'abagize icyo bashoboye bagufasha usubire ku ishuri, sivyo none ga boss? Ati ivyo ndakwise boss kuko ndiko ndakora mu myaka iri imbere ko buzoba umu boss. Imana ibishatse. Amen. Urakoze cyane. Ego, nawe murakoze. Okay, akajambo gato uri ku bakunzi ba New Cell TV. Ku bakunzi ba New Cell TV, abantu bose ko barakurikirana New Cell TV, nobasaba, ino miryango yacu nukuri, ni imiryango ibayeho nabi cyane. Ku muntu yogira ico aterera ku bw'uno muryango, yogikora, Imana yobimuhezagirira. Murakoze. Yes, kumbure mwavyumvise ivyo basanzwe babayemwo nivyo basanzwe basaba, nivyo badusavye kugira ngo namwebwe muri hiyo, kugira ngo ugire ici ryajana ryawe cya gihumbi cyawe ufise aho riterera, kumbure mugihe batatu bane mukaza murarishiraho, kumbure ubuzima bwabo buzohinduka, sivyo naga boss? Ego. Nawe kandi uzoca usubira kw'ishuri. Cyane cyane. Tuvyizere rero. Ari kumwe na Beni kuri micro, behind the camera ni Arkeni. Tuzosubirayo nawe gutaha, ntiwibagire kugira subscribe, tugeragere, bye.